Estamos en las montañas de Santander, donde se encuentra una cascada en la que muchos aseguran ver el rostro del diablo marcado en la roca. No es una leyenda urbana, está ahí, formada por la misma naturaleza, y por eso la llaman la Cascada del Diablo. Se encuentra a solo 13 kilómetros del casco urbano de Mogotes, escondida entre montañas, selvas y caminos que aún conservan el silencio del campo. El agua cae con fuerza desde lo alto, golpeando la piedra como si el tiempo hubiera querido dejar una marca eterna. Algunos dicen que solo es un juego de luces y sombras. Otros creen que la montaña guarda historias antiguas, misteriosas, que no todos logran ver. Lo cierto es que este lugar impone respeto. Santander es tierra de lugares que aún guardan misterio. Bienvenidos a Mogotes, donde el agua, la roca y el misterio se encuentran.